يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ɛebdullah ibn Ɛumar, yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, iɛedda-d ay atmaten ɣef yiwen umeksa, yufa-t-id s tqeḍɛit-is, inna-yas ad iyi-tefkeḍ ixef. Inna-yas-d umeksa-nni, inna-yas nekkini mamluk, mačči d inu tqeḍɛit-agi, u nekkini beddat n bab-is, mamluk. Inna-yas, in-as i ssiyid-inek i k-imelken, in-as yečča-s wuccen. Xẓer kan, d acu i s-yenna umeksa-nni? Inna-yas, أين الله؟ Inna-yas i Sidi Ṛebbi anda yella? Ɛebdullah ibn Ɛumar yettru am lehwa, yeqqar, ad as-d-yettɛawad i wawal-nni, أين الله؟ أين الله؟ أين الله؟ Iruḥ ɣer ssiyid-nni i t-imelken akkenni, yuɣ-d i lɛebd-nni, yuɣ-it-id s yidrimen-is, u yuɣ-d taqeḍɛit-nni, u yeɛteq-it, yenna-yas, aql-ak ḥur, tawiḍ taqeḍɛit yid-k truḥeḍ. Ɛebdullah ibn Ɛumar, annect-agi ixdem-it ɣef wudem n Ṛebbi Lxaliq subḥanahu wa taɛala.